Sound check. Sound. Sound check, check. Sound. Magrasyang bengi pu kekatamu ngan. Yabe tala king kekatang panalangin kaniting misa, ding kapasalamatan a yayampang di Mr. and Mrs. Danilo Lalia and family, Mr. and Mrs. Eugene Balagtas and family, Mr. and Mrs. Binondo Carandang and family, Engineer and Mrs. R.B. Sarmiento and family, Mrs. Gloria Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Remy and Senny Mercado and family, Roger Arcewa and family, Chito Carewon, Marwan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Nel Mayalung and family, Eugene Esteban, Engineer Raul Canlas and family, John Bumanlag, Aguilar and David family, Arwin John Maniago, Lourdes Enriquez and family, Liangco Macapagal family, Raymond and Celia Alfonso, Bong and Jean Galura and family, Alexander Nicdao and family, Rosby and Son and family, Lancel and Hilda Lagman and family, Rodel and Jennifer Romero and family, Elise Mercado Pasos, Babylin Maglaki, Dr. De Jesus and family, Jill Manangkil, Beth Laksamana, Ana Bayang Hipolito, Madeline Gomez, Lucy Cruz, Beng Chua, Mirna Hepase, Baby Aison, Marisa Narciso, Margarita Rosales and family, Marife Pineda Rivera and family, Moises Niño Pineda and family, Mara Clara Fatima Pineda and family, Balbina Sakay Donaire and family, Corazon Dumandan and family, Donato, Christy, and Nirvina Dumandan, Diane, Barbara, Kevin and family, Mr. and Mrs. Rolando Bitug and family, Ramos Capili and family, Lourdes Carmona and family, Mrs. Eufrosina Yumul and family, Elio Angeles Jr. and family, Aprilan Angeles Cambronero and family, Julius Ryan Angeles and family, Paula May and Aldrin Paul Taruk, Emmanuel and Kathleen Joel Angeles, Mr. and Mrs. John and Lourdes Sadsad and family. Garrett Nicdao, Edita Pangilinan. Makanyan mu naman, iyabe tala king panalangin tamu ding special intentions di Janet Terado, Arnel Terado, Arginel Terado, Mr. and Mrs. Jesus and Jacqueline Manakmul, Felicitas Bagang, Queen Marly de Leon, Rudolph Joan Lopena and family, Angel Bautista, Eduardo Tuason Jr., Palyasigi and Sagum family, Juanito Palyasigi, Jade Rayleigh Lopena, Nicasio Lusong and family, Maria Rita Teresita Hinco, Maria Angela Angeles, Abelardo and Lourdes Silo and family, Leanne Macapagal, Arian Garcia, Joan Abigail Tuason, Sel Erwin and Luis Maniago, Belinda Timog, Grace Palyasigi, Al and Lisel Vitug, Edgar and Reina Parbo, Titus and Ana Marie Parbo, Con and Nelson Parbo Jr., Angelica Erica Pagador, Eunice Micaela Macapinlac, Arin Niari Balingit, Rowena Dingan, Yuan Iñigo Emmanuel, Caroline Gimotea, Yuan and Yuri Garcia, China Yandan Malyari, Isabel Pangilinan, Lydia Agustin and family, Bing Castro and family, Jenica Galoso, Edison and Joyce Ann Galoso, Joyce Ann Galoso, Arminia Trinidad, Melo and Sarina Briones, Rosnelia Guanlao, Delano Malyari, Dali Yambao. Architect Gian Joshua Ocampo, Marites Eric Lely Brian Rivera, Mel Ocampo, Melanie Dingan, Mark Dingan. Manalangin tamu naman para king malagwang kapaldanan di Winston Chan, Danilo Batak, Saina Lorin Hope Matitu, Architect Ted Narciso, Raymond Alfonso, Lolita Reyes, Caleb Angelo David, Ronald Gutierrez, Pedro Trinidad Jr., Julius John Mercado, Adoracion Manalo, Noli Lagamayo, Marinicol Parbo Torregrosa, Sean Clifford Matthew Malyari, Reynaldo Alviar, Babylin Gagarin, Joshua Salm Parbo, Amelia Ibarra Garcia, Herminia Bernardo Asuncion, Angela Gintu, Gemaline Garcia, Rodi Muyargas, Rico Sabado, Melody Cruz Sowail, Noli Lagamayo, Luciana Joven, Cheryl Bacani, Alma Di Macali, Ferdinand de la Cruz, Faustino Rivera Jr., Reynaldo Macapagal, Graciela Mortel, Jacob Uwichico, Roderick Holgado, Aldous Mercado, Mary Grace David, Edgar Parbo, Odilon Escoto, Alberto and Ali De Jesus, Raquel De Jesus Gabriel, Michael Lopez, Baby Pantig, Madonna Pahita, Odilo Escoto. Yabe tala naman king kekatang panalangin ding donors para king bulan ning Disyembre: Ella Gomez, Eloisa Peñaranda, Lourdes 3 YMP, Winnie Josephson, Freddy and Didi Soto Ermitaño, Fe Atanasio, Florian Daniel, Esther Magtoto, Cynthia Leonardo and Tony Cortez, Susie and Raul Ronquillo and family, Sally Capili, Saint Francis Printing Press, Eliza Guevara, Luz de Leon, family of Renato and Gloria de Jesus, Consolacion Castro and family, Bernabe de Jesus family, Martin Joseph Mercado, Maris Mercado Nepomuceno, Julius Nucum, Terry de Jesus Ramos, Dr. Ricardo de Jesus family, Almario Juan, Pat Mansbridge, Benji Garcia, Raquel Olalia Deirit, Irene Rivera, Peter Mercado, Lourdes Nine, Paulo Belo, Pamela Gogna, Jessica Del Rosario, Joan Bersosa, Catherine Oralba. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Raymundo and Anacleta Capili, Francisco Boy Lavarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Arlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Manuel Esguerra, Teofilo and Pasencia Palyasigi, Marvin Sablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, EJ Tuason, Consolacion Rivera Yalung, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Grace Sampang, Marie Renzi Taruk, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Palyasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Christopher Carewan, Pedro Liangco, Jose Timug Jr., Dimpna Bernarda and Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Ona V. Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Senaido Juan, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Nelia Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi Maningas, Tasiano Rivera Flores, Marciana Parungo, Bartolome Parungo, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Maria Vicenta Rivera, Juan Adoracion, Eduardo Aime, Maring Oscar and Virilio Maliari, Bienvenido, Eufrosina and Beatriz Jausian, Arturo and Lourdes Santos, Aurora and Remio Sarmiento, Baby and Son and Ben, Erlinda Mamangon, Herminio Carreon, Maria Romero, Rogelio Soto, Marvin Dingan, Raymundo Soto, Miguel Dingan, Fillmore Dingan. Among Sison, Filimon Marina Katakutan, Bienvenido Senior and Isabelita Castro Rivera, Purita Resido, Nasenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Encarnacion and Ernesto Villanueva, Maria Gloria Pineda, Gian Carlo Reyes, Lucita Yumul, Bernabe Yumul, Carmelito Altareos, Jose Pineda, Emiterio Pangilinan, Soledad Pablito Rivera Junior, Romeo Virginia Ocampo, kambe ring sablang kaladua king purgatorio. Talakad tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Isadya ta la ring kekatang sarili king pamagdaun kaniting misa, kapamilatan ning pamanyisi tamu karing kekatamung kasalanan. Iyagkas tang miyagnan-agnan ing kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O alang anggang Dios, a lubus mayupaya, ngening milalapit kami king kayaldawan ning pangabait nang antimong tau ning bugtung a Anak mu, ikaming talasuyu mung e matampa, pagkaluban na kami sanang pakalulu ning amanung migpakumbabang mibait king Nuan a Virgen Maria at mekisaut busal mi. Iti aduan mi, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Malakias. Ing Ginu nganang makibat, lawen yu, paralan ke ing tubud ku, ba nang sadya ing dalanan ku. At ing Ginung pagdulapan yu, kabud-abud lungub ya king templu yu. At ing tubud a mateyun nang paninayan, datang ya, wa, datang ya, at ihayag na ing kasunduan ku. Nganang sasabi ning Ginung mayupaya, ninu ing magwanta king aldo ning panyatang na? Ninu ing mitagan makatalakad potang palto ya? Uling ya mangari ya king api ning platero at king lia ning mamipi. Lukluk yang antimong platero at maglinis pilak. Dalisayan na ring paring palipi nang Levi, at dalisayan na lang anting gintu ampong pilak. Ban kaybat dang medalise, makapidaun lang ain king Ginu, antimo nung makananung sukat marapat. King anti kanyan a paralan, matanggap lang matula king Ginu ring ain nang Juda at ning Jerusalem antimo kanitang minuna. Antimo ing merapat karing banuang malambat nang milabas. Akit yu, bayu ya miras itang maula ampong makapangilabut aldo ning Ginu, itubud kekayu ing propeta Elias. Ibalik na la lub pasibayu ring pengari karing anak da, at ding anak karing pengari ra. Nung ali, king panyatang ku, ipagpake king libutad ing metung a sumpa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, ipabalu mu la kanaku ring dalan mu. O Ginu, ituru mu la kaku ring daklat mu. Iyanad mu ku king katutuan mu at ituru mu ku, uling ika ing Dios a talapagligtas ku. Ing Ginu mayap ampong makatuliran ya, tuturu ne ing daklat karetang malilili, tatairan na la ring pakumbaba king ustung daklat, tuturu ne ing dalan na karing maluka. Katapatan la ampong lugud ning sablang daklat ning Ginu, para karetang tutupad king kasunduan na at pikaburian. Ing Ginu makasadya yang makikaluguran karetang ating takut kaya, Ing kasunduan na lalantad ne karela. O Ari ding sablang bansa, at pagmulan ding pamisan metung ampon kasalpantayanan ning kapulungan, datang na ka at iligtas me ing meto ketawan, o lelangan mung ibat king alikabuk. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Ginu. Miganap ing panaun para king pamanganak nang Isabel, at beit ne ing metung a anak a lalaki. Abalitan da ring siping nang bale ampon kamag-anak ing maragul a pakalulung pigkalam na kaya ning Ginu, at mekisanmetung la kaya king tula na. At mepalyari king kawalung aldo, dinatang la ban sirkumsisyunan de ing anak, at pamalagyan de sanang Zacarias, kalagyu nang tata na. Dapot sinabi nang ima na, "Ali, e Zacarias, nune Juan ing maging lagyu na." Sinabi ra kaya, "Alang mayayaus king lagyung anti kanyan karing kamag-anak mu." Sininyalan de ing tata, kukutang da nung nanung buri nang ipalagyu king anak na. Minyawad yang pisulatan at sinulat na, "Juan ing lagyu na." Mengapamulala la ngan, kanita mu rin mibalik ing kagiwan nang magsalita, mekapanyabi yang pasibayu i Zacarias at pinuri ne ing Dios. Tiblan na la ngan ning maragul a takut ding siping dang bale. Mibalita ing egana-gana king kabilugan a bulubundukin ning Judea. Ding sablang mekabalita, pibule-bule ra iti king lub da, ngara, "Nanu ya kaya paintungulan ing anak a iti? Pablasang masalang bina king ing upaya ning Ginu mamantabe kaya." Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, o Kristo. Mayap a bengi kekayu ngan pu. Mayap a bengi. Ing bie talasawa, metung yang pangaku ban maging tapat king metung at metung. It is a promise to be faithful. Agpang kang Father Orbos, dimdam ke kaini, dakal la reng rings na ning bie talasawa. Metung yang prosesu. Ing dieta la asawa at ing maging tapat anting miasawa. So sabi na, ating engagement ring. By the way, ita ne, potang aldo ning kasal da, tanggapan de ing karelang wedding ring. Kaybat ning honeymoon da, magumpisa ne ing suffering. Kaybat na nita, magdesisyun lang bearing, mikayanak la, kargan de ing anak. Potang kalabas na ning limang banua, aranasan da ing bie tala asawa, boring ya. Dininan na la naman babala deng lalaking tala asawa, iwasan da ing wandering o kaya philandering. Wandering, manintun aliwang babai. Uling maging boring ne ing bie da. Winarningan na la naman, be careful ngana kareng babaing tala asawa. Potang domineering na la. O kaya squandering, magastus. O kaya naggering. O reng deng ring, i-avoid yu ngana. At katataulian sinabi na, ba kayung maging tapat keng kekayung pangaku in order to be faithful keng kekayung promise, tandanan yu rening atlu ngana king bie tala asawa. Deng atlung rings. Caring. E ku no kailangan i-explain deni. Caring. Sharing. Pero ining sharing, malalam ya sana. Pamidakayan ning kasalpantayanan yang pekamalalam diling sharing. At ing kakatlung ring ban kanita maging tapat kayu king kekayung pangaku, ya pin ing persevering. Babagyu, mamaldo, ating problema, magsumikap, persevere. Mipamatawad, mipagpasensya. Bie tala asawa is a promise to be faithful. Keng binasa tamung ebanghelyu ngeni, akit taya king ing pangabait nang Juan Bautista, ing pamamie lagyu kang Juan Bautista, at iting mismung kapalyarian king bie da ri Zacarias at Isabel, metung yang kaganapan ning metung a pangaku ning Dios a metupad, pangakung tapat. Promise fulfilled. Mayayakit ya ing faithfulness, ing katapatan na ning Dios. At ining katapatan na ning Dios kari Zacarias at Isabel, kapamilatan na ning pangabait nang Juan Bautista karela, metung yang banal a kapalyarian a magdalang tula. Pero nung lawen taya ing katapatan na ning Dios, maka-identify tamung mapilan elements na ning katapatan na ning Dios. Munang-muna, birya na ning Dios ing ipayabut ne, i-communicate ne ing pangaku na kari Isabel at Zacarias, kapamilatan na ning anghel. Pepabalu ne, oyni ing pangaku kekayu. Mikayanak kayu. Kakadua, ing pangaku na ning Apung Ginu kari Isabel at Zacarias, metung yang pakibat keng Maluat da nang panenayan. Metung yang pakibat king karelang pamangailangan. Metung yang pakibat king karelang paninap mikayanak. So, e ya promise a silbag na mu ning Apung Ginu. Nune atin yang patungkulan, pakibatan ketang maluat da nang paninasan di Isabel ampo pa i Zacarias. Kakatlu, ining pangaku ning Apung Ginu karening miasawa, atin yang kalakip, atin yang kayabe misyun. Ing anak yu, isadya ne ing dalan para king panyatang ning Ginu. O ita ing misyun na. Maging talapagsadya. Maging boses ya ban ausanan la ding memalen ning Israel magbalik king lub king Dios. It is a promise with a mission for John the Baptist. Kakapat, metung yang pangakung tiparanan ning Apung Ginu kari Isabel at Zacarias a migdalang tula. A migdalang tula kari Isabel at Zacarias at kareng karelang siping bale. Migdala yang tula king karelang bie talasawa at king karelang komunidad nung nukarin la mabibilang. At ing kalima, tiparan ne ning Apung Ginu ing pengaku na. Mibait ya i Juan. O ini ing binasa tamung ebanghelyo. At ketang pamagbalita na ning anghel kang Zacarias, pamalagyuan meng Juan ing anak. At tatandanan yu pu, mepipi ya i Juan, ne? E makapagsalita. Anyang sirkumsisyunan de ing anak, kanita de dinan lagyu, makanyan ing kaugalian da. Pamalagyuan de sanang Zacarias Junior. Ali, e makanyan ing pengaku na ning Apung Ginu. Ing sinabi na ning Apung Ginu, tuparan tamu. Menyawad lang pisulatan, tablet, aliwa retang iPad. Sinulat nang Zacarias, Juan ing lagyu na. At kabud sinulat ne ing lagyu na, metung ya pang metupad a pangaku ning Apung Ginu kapamilatan na ning anghel. E ka makapagsalita anggang e matupad at mapalyari ining sinabi ku keka. Anyang mapalyari ing sinabi na ning anghel kaya, mibait ya ing anak, pemalagyuan neng Juan, mekapagsalita yang pasibayu i Zacarias. Ing pangaku ning Apung Ginu, e ya mu amanu. Tutuparan ne. Tapat ya ing Apung Ginu. At ing pangaku na, atin ya naman ring. Ing pangaku na ning Apung Ginu, enduring ya. It endures. It lasts. Maging forever ya ing pangaku na. Panalangin tamu kaniting misa. Ing pekibat da rening komunidad da ri Zacarias at Isabel, ya pin ing nanu ya kaya paintungulan ing anak a ini? Kaybat dang mekipagsaya king pangabait nang San Juan Bautista, anyang pamalagyuan neng Juan, ikit da reng komunidad da ing pablasang masalang bina king ing upaya ning Ginu mamantabe kaya. Ketang pangabait nang Juan, ketang pamipalagyu kang Juan, ikit da reng komunidad da, aliwa mu i Isabel at Zacarias, ikit da reng komunidad da, deng siping dang bale, atyu ing gamat na ning Apung Ginu. Meging panibatan ne ita ning kapanayan da ring komunidad. Mamantabe ya ing Apung Ginu. Ing Apung Ginung tapat king pangaku na, enduring ya, uling mamantabe ya. Idala ne ing pangaku na king kaganapan na. So, ipanalangin tamu pu kaniting misa, ing akilala tamu king ing Apung Ginu tapat ya kekatamu. Tapat yang manatili kekatamu. King balang misa sasabian na, sinabi na naman Apung Dong ini, ing Ginu mantabe ya kekayu. Ing Ginu manatili ya kekayu. Ing Ginu atyu ya kekatamu. Ing Ginu tapat yang makiabe kekatamu. So, ipanalangin tamu kaniting misa, itamu mumunta man sana ing kekatamung singsing a ibie king Apung Ginu, ya pin ing singsing na ning enduring a katapatan king Apung Ginu. E taya pu sana lalakwan ing Apung Ginu. Uling ya, e na katamu lakwan. Maging tapat tamu pu sanang mamaus kaya at magtiwala king iya tuparan ne ing kayang pangaku, pablasang tapat yang Ginu. Talakad tamu, idaun tala ring kekatang panalangin. I Zacarias, pemalagyuan neng Juan ing anak na, a buri nang sabian maganaka ya ing Dios. Manalig king ganaka ampon pamamie ning Dios, nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan taya. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing pamuntuk ning banal a kapulungan ampon ing gobyernu, tune rang ipakit ing ganaka ning Dios king kapamilatan ning lugud ampon manyadsad dang kasuyuan kekatamung balayan ning Dios, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban apakamalan taya ing Kristianong lagyu mu, ampon dignidad tamu at mibie-bie tamu, nayun karing pangaku ning binyag tamu, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding pamilya, ibayu ra ing lugud pamisan metung, ampon lingap da king metung at metung, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding masakit, tanggapan da ing kasuyuan ampon kamasmasan, ibat karing panalangin ampon pamatabang pusu ring pamilya ampon kakaluguran da, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding meangu na bie, milub na la king pibale-bale ning Ibpa tamung atyu banua, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ginung Dios, ing bie na sanang San Juan a Talapaminyag, agyagan na kaming mukyat king lalung matas a uri ning kabanalan. Katmuan mu kami king Espiritu mu, kabang magobra kami king kasuyuan ning balayan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, makapanaplak la sanang ganap keka reting yayampang mi king kapanyamban keka, ba ming apagmasusyan king malinis a kapilubluban, ing penabilin ampon likwan na kekami ning mengabus mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka kapilan man ampon nukarin man, o Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. Inula ring sablang propeta ing panyatang na, at dela ne ning Indung Virgen king sepupunan na, kambe ning e pasabing lugud. Dinatang yang mumuna kaya i Juan a talapaminyag, ban ibulalag ne ampon ipakilala ne karing tau. King e munanung lugud na, pigkaluban na kaming tula, kabang pagsadyan ming pagmasusyan ing misteryo ning pangabait na, ban keta king panyatang na, dasnan na kaming maingat ampon manalangin, kabang ding pusu mi mangatmu lang kapagmulalan ampon kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel ning banua, daralit kami king ligaya mu, alang tuknang ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita ipanigapu mi, itugtug mi ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami, gawa na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na, king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi keka iting tinape ning bie, ampon ing kalis ning alang anggang kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kami ngan antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu, a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing Obispo mi, ding sablang pari ampon diakono at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu, ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti king yatu at king banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami, ibie mu kekami king aldo ngeni. At ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. O Dios a Ginu mi, O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu. Ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti murin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, malugud mu kaming pagkaluban kapayapan ikaming birian mung misulu-sulu kaniting banal a pamangan, ban king panyatang ning Anak mung binang pakamalan, matampa mi yang salubungan, kambe ring milalablab ming sulu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Siklaud kayu pu. Panalangin king Birhen ning Lourdes, itamu ngan. O kapilan man, Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario. Ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal na lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua't katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu, panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key.